ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯦ ꯂꯥꯝ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯩꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯨꯝꯂꯛꯂꯦ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯩꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯨꯝꯂꯛꯂꯦ ꯀꯞꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯃꯜꯂ ꯆꯔꯩ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣꯅꯦ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯅꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯨꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯧ ꯂꯥꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕ 이마기 상가이다 짝디바 란마이 무탓가니 노마디 셈가니 산띠기 상가이 셈가니네 산띠기 상가이 삭란가니 레칸 추러바 레랑까야 레칸 추러바 레랑까야 아픈바기 레랑나랭 혹자게고 이마 ngasi디 nanggi ngaksamda senglaba leirang parengse senglaba leirang parengse unamapo amukahna khurumjari lanthokjari aigi saireng taibangi machat puri aibu tattana nanggi nungsi ireina pamel oiba nakada tangjabi urigum usa khuding yet harau minok tam usa khuding bu yet harau minok tam unalak talot chabi ketukigum satcharambani nakada ning tamna satcharambani ne nakada ning tamna thaban pharaba ahing kaya uri nang tabu tamningi ipau kaya ngairui nangbu halakpa adubu pumnamak aremba oiramle pumnamak aremba oiramle ikutna semjaba asagi lairang na chombu pai thirui wakhalsina inthanaba leiramdre mafam amattadasu leiramdre ni mafam amattadasu mantharaba asana tumoina birambana mantharaba asana tungo nabirambana nungsiba su kauda kainaba su ngamda nungsiba masak khangan biramlaga kaina maichak biramba nongdam thiba mapokni maisha tabu khangu tambiramle ifamda maisha tabu khangu tambiramle ifamda wajariba nanggidamak khangjariba maichak khangnamloi nangnadi wajariba nanggidamak khangjariba maichak khangnamloi nangnadi leplakho mitmangsida amuktangdi leplakhone mitmangsida amuktangdi masibu kaubra taibangi machat masibu kaubra ni taibangi machat namaku amukahna kurumjari